must hobune tuli läbi une, täis tuld ja tolmu, täis mind ennast, keda ma ei olnud kunagi julgenud näha. Ta ei rääkinud, aga ma tundsin teda, ta oli too osa minust, mida ma olin nii kaua kartnud armastada. Ta vaatas mind nagu vanem vend, kes teab, et sa oled valetanud endale, aga ei süüdista, lihtsalt ootab, kuni sa ise tunnistad. Aivar, ta ütles, sinu leegid ei ole su patt, need on su tee, ära peida oma tuld kellegi mugavuse pärast. Sinu sügavus ei ole oht, see on kingitus neile, kes julgevad sind kohata. Ja seal sügaval varjus nägin ma poissi enda väikest mina, ta istus kivisel pinnal, pisarad määrisid tolmu. Ta vaatas mulle otsa ja küsis ainult, Aivar, kas nüüd võib tunda? Ja ma ei suutnud valetada, ma nutsin koos temaga. Ego tuli nagu kindral sõja lõpus, verine, väsinud, aga ikka nõudlik. Sa ei saa olla haavatav, kes sind siis kaitseb, aga mu süda vastas. Aga kes mind üldse kaitses, kui ma pidin kogu aeg tugev olema? Kas sa julged tunda, kas sa julged vajuda? Ma olen lein, aga ma ei tapa, ma puhastan, ma ei võta su elu. Ma annan sulle tagasi su hinge. Valge hobune ei seisma, ta ei läinud minema, aga ta ei liikunud nagu armastus, mis ootab sind ära, kui sa käid läbi oma pimeduse. Langemine ei olnud allakäik, see oli ausus. See oli hetk, kus ma lõpetasin peitmise, kogu mu viha, kõik mu soovid, kogu mu segadus ja valu. Ma panin need maha nagu vanad raudrüüd ja ma hingasin esimest korda ilma maskita. Ma ei ole ainult valgus, ma ei ole ainult vari, ma olen see koht, kus need kohtuvad. Ma olen see pind, kus maailm murdub ja muutub palveks. Keegi ei õpetanud mind armastama iseennast, kui ma olen katki, aga just siis tuli see armastus vaikselt nagu soe käsi, mis ei nõua midagi, tal lihtsalt oli. Ja ta jäi, siis ma kuulsin uut häält, ta ei karjunud, ta ei vaikinud, ta ütles lihtsalt, Aivar, sa ei pea enam mitte kellekski sama ole. See on piisav, sa juba oled. Langemine ei olnud lõpp, see oli algus, see oli ukse avamine koju, kuhu ma pole kunagi päriselt julgenud siseneda. Kuni nüüd